Srangsalao 18 Takarjala Jampuijala constituency ni Shyamnagar kamio thangwi chongbarini pirmung khlaikha candidate Suraj Debbarma, manjakha bodolni tei kubun adongrok. Long live, long live! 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 Bazar bazar salaikha. Kami kami salaikha. Kami kami salaikha. Kami kami salaikha. Chwrai khonai salaikha. Bwrwi bura salaikha. Dugan dugan salaikha. A salo bwskangni ADC chongbarino twi Shyamnagar kamio khlaijakha door to door camping. A pandani bisingtwino amchaini lukurok bai salaikha koklam. A salni pirlaimungo 18 Takarjala Jampuijala constituency ni Tipra Motha bodolni candidate Suraj Debbarmano karwibo manjakha Gabodi Sub-Zonal Chairman Apon Debbarma, TWF Block President Anjali Debbarma, Vice Chairman Rajnikant Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Tini bai khe fifth day of campaign, chini door to door phungni 7ta ni simi no phaiwi chwng tini Shyamnagar, o jaga chwng door to door khaikha. Oro kaham no oro chwng thangmani yago yago thangwi chwng yang bo thangkha, ira bi thangkha. Thangmani yago lo public ni kaisa no demand, tai khe public ni kaisa no naharmung tabuk. Bwskango chwng ha tei dophani bagwi chini choba, mo kebo khoroksano MDC swnamnani choba ya. Eno o choba o oroni lukurok, Shyamnagar ni lukurok, 100 ni bisingo, 100% bisingo bubagrano hamari khainai hinwi borok koklam rihokha, and borok swmai tangwi rihokha, and ang poito khaio oroni borokrok thansa o tongnai, and thansa no kwplai bo wngnai, and oro o kendro ni hoite, o polling station ni hoite chwng bubagra ni netritwe Tipra Motha no oro highest margin manai, abo no doubt, abo tini srai srai clear sai mankha. And kebo baksa jara bwkhao kisisa dag gwnang rok hwnkha khe, chwng bai tini malai rakliya, ang bo kok kwrwi, haiphano bwskango thansa no kwplai wngnai, abo kebo narwgwi manya. Tini chwng oro je hamya mani, khoroksa, khoroknwi poribar simi se, kisa amhai, but the rest o Shyamnagar amchaio, oro 900 ni upor voter tongo, 900 ni bisingo khakhaio BJP rok 10 hoite 15 ta bara manglak abani poito tei oro tei lukurok malai koklam salaimani yagulo. Salbadia gurimani yagulo dur dur kemi khlaimani bo bahai lukurokni je response bo bahai hamjakmung bo bahai aswk man. Naidi Takarjala amchaio ang oro kunu painani bagwi ang oro guriya. Ang o amchaio Takarjala je 18 Jampuijala Takarjala gurimani karon wngkha election jorao jotono kisa bubagra bai chongjak candidate nainani muchungjago. Aboni bai oro painani bai oro ang gurimani ya. Public rok tabukni simi borokni naimung tamo, borokni uansukmung tamo, abo sa uansugwi se ang tini gurio. Oro painai, haino painai, kintu highest margin bai teibo manani bagwi se public rokni bwkhao borok bai kok samani, borokni je nangkukmani kok lamno salaini bai se tini ang door to door khai tongo hai se. Tang hindi thangnaio chwng 2021 o chini bubagra bacha phuru, bubagra rok, bubagra no aswk khe hamjagwi chini borok rok door to door khaiya phano aphuru haino se chwng 10,000 ni upor chwng vote manjak. And taklai bo haino o amchaini, o Takarjala Jampuijala amchaini lukurok, public rok chini rangchakni takhuk tei bukhuk song thansa o tongwi thansa no kwplai wngnai and Tiprasa no teisa 2026 o ADC o power o phainai, abo tei kebo narwgwi manya, abo no guarantee, abo Tiprasa no kwplai wngnai. Kuchukni je leaders rok, central leaders rok je baksa baksa BJP rogo je join rwma nugo. Abono tei kunu Tipra Mothani bwkhak tei kunu affected bo bahai wngno tam uansuk tam sanai. Srai srai kok, Tipra Motha o khoroksa leader no simi se public rwnai himo. Khoroksa borokni, khoroksa munisuni mwkhang. Abo wngkha chini bubagra 186 number rajani mwkhangno nai simi se tini chwng 2021 o chwng MDC wngkha 18 jon, 23 o wngkha chwng 13 jon MLA. Tini ang Suraj Debbarma phano bubagrani yakar thangkha hwnkhe o public rani logi tonglak, phiyaba bubagrani logi tongnai hai se. Amhai neta thangnai no hai se. Kwbangma leaders thangnai no, abo thangnai phainai hai se, abo wngkha democratic ni rule. Phiyaba public sob somoino ground level o bubagrani logino tongo, and o je sakao thangnai leaders rok, borok se ulta pulta khai bubagrano blackmail khainani bagwi chesta. Bubagra to siya ble, bubagra khorok bwswkno tini representative swnamai mana ba? Nono bubagra chongkha, nwng tabuk lukurok bai samung tangnani bagwi se nwng teibo dekto kaham nadi. Phiyaba bubagrano thokoi blackmail khainai borok rok, borok taisa hao tola ma khlainai. Kwbangma borok rok, amhai borok rok, 16-17 bosor nijini bektigoto rajniti khaimani yagulo poito haino pok pok kwlaima tong hai se. Public bongno siniliya. Bubagrani bisingtwi sinimung phaikha, tabuk taisa komornani lamao hai se. Tini je saphano wngthung, MLA phan thangthung, minister phan thangthung, MDC phan thangthung, Tipra Mothani kuno factor wngya hai se. Karon ground o reality o public tongo, borok tongo, bubagrano hamjagwi, kintu borok khoroksa khoroksa leader no hamjakya. Ano tini bahai oro tini je logi nai rok Suraj Debbarma hamjakya. Bubagrani ideology thansa baksa kaisani bagwi obono naharmung se tini public rok ani logi o tini door to door khai tongo. Omo borok sudu ano MDC swnamnani bai simiya. Ha tei dopha chini tabuk ADC dokhol khaijak nai tongmani. Omono chwng protect khainani bai se mo tini choba hai se. Aboni bagwi public no doubt jesa phano amhai leader thangthung, amhai leader ekjona thangkhe chwng dosjona haino swnamwi mano. And jara jara tei thana hwnwi uansuknai rokno ang khe koina muchungo thangdi hai se, no problem. Amhai leader haino phaio, haino swnamwi mano, amhai leader swnamnani bagwi chini ekdino somoi nang hai se. Khulumkha, khulumkha. Chwng bubagrani dol, chwng hano narwknani bagwi se chwng choba khaio. Chwng BJP hai wngwi chwng khoroksa tei khoroksa hamlainani chalainani. Chwng ha tei dopha narwknani bagwi se. ADC election hwnkhe bui dokhol khainani nai tongmano chwng narwknani bagwi se. Ano MDC khoroksa swnamnani bagwi ya. Tiprasano, Tiprasano narwknani bagwi se. Abo nokni hamari nango. Khaina bwskang chongbari o, andro somari vote rwui, bubagrano hamari rwui kwplai. Bai, dong. Khulumkha, khulumkha. Ang bubagrani prarthi. Takarjala ni simi Ashokni kokthum, Chini Khorang.